পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙত দুদিন ধৰি নেৰানেপেৰা বৰষুণ। ঠায়ে ঠায়ে কৃত্ৰিম বান। খেৰণি ডংকামুকামৰ তেলেহৰ জুৰিৰ পাৰত অসম্পূৰ্ণ দলং নিৰ্মাণৰ বাবেই এই পৰিণতিত যাতায়াত ব্যাহত। ডকমকা কাণ্ডক লৈ হাওৰাঘাটত নাগৰিক সভা। সকলোকে সংযত হৈ শান্তি সম্প্ৰীতিৰ বাৰ্তা ৰখাৰ আহ্বান কাৰ্বি স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ কাৰ্যবাহী সদস্য খনসিং ৰংপিৰ। ছ'চিয়েল মিডিয়াত প্ৰকাশিত অবান্তৰ মেছেজ তথা মন্তব্যৰ প্ৰতি ধ্যান নিদিবলৈ আহ্বান KCSৰ সভাপতি চন্দ্ৰ সিং ক্ৰ'। নমস্কাৰ, অসমীয়া প্ৰাইম টাইমলৈ স্বাগতম জনাইছো। ষ্টুডিঅ'ত মই সঞ্চয়িতা তেৰণপি। আগবাঢ়িছো প্ৰথমটো খবৰলৈ। পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙত দুদিন ধৰি নেৰানেপেৰা বৰষুণ। ঠায়ে ঠায়ে সৃষ্টি হৈছে কৃত্ৰিম বান। খেৰণি ডংকামুকাম গড়কাপ্তানি পথৰ তেলেহৰ জুৰিৰ ওপৰত অসম্পূৰ্ণ পকী দলঙৰে পৰিণতি এই কৃত্ৰিম বান। যাতায়াত ব্যাহত আৰু কণ কণ স্কুলীয়া ছাত্ৰ-ছাত্ৰী আৰু সাধাৰণ ৰাইজে ভুগিছে দুৰ্ভোগ। চাওঁ আহক খেৰণিৰ পৰা বীৰেণ ইংহিৰ এই প্ৰতিবেদন। পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙত যোৱা দুদিন ধৰি হোৱা নেৰানেপেৰা বৰষুণৰ ফলত ঠায়ে ঠায়ে কৃত্ৰিম বানৰ সৃষ্টি হৈছে। বিশেষকৈ অতি গুৰুত্বপূৰ্ণ আৰু ব্যস্তপূৰ্ণ গড়কাপ্তানি পথসমূহত কাঠৰ দলংবোৰ ভাঙি পেলাই স্থায়ীভাৱে পকী দলং নিৰ্মাণ কৰিবলৈ লোৱা কামবোৰ সম্পূৰ্ণ নকৰাৰ ফলত বহু ঠাইত যাতায়াত ব্যাহত হৈ পৰিছে। পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলা সদৰ হামৰেণত গড়কাপ্তানি পথ আৰু NAC পথৰ ওপৰত নিৰ্মাণ কৰিবলৈ লোৱা পকী দলং 4-5 বছৰ ধৰি নিৰ্মাণ সম্পূৰ্ণ নকৰাৰ পৰিণতিত সাধাৰণ ৰাইজে এইদৰে যমৰ যাতনা ভুগিব লগাত পৰিছে। দুদিন ধৰি জিলাখনত হোৱা নেৰানেপেৰা বৰষুণৰ উপপথসমূহৰ ওপৰত পানী বাগৰি যাতায়াত বন্ধ হৈ পৰিছে। এই দৃশ্য মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তুলিৰাম ৰংহাঙৰ গৃহ সমষ্টি অন্তৰ্গত খেৰণি ডংকামুকাম গড়কাপ্তানি পথৰ তেলেহৰ জুৰি। যোৱাকালিৰ পৰা ডংকামুকাম খেৰণিৰ মাজত যোগাযোগ বিচ্ছিন্ন হৈ গৈছে। সম্প্ৰতি বানত বুৰ গ'ল গড়কাপ্তানি পথটো। বিপদসংকুল অৱস্থাত তেলেহৰৰ ওপৰত অস্থায়ী সাঁকো সাজি পুৰুষ, মহিলা, ছাত্ৰ-ছাত্ৰী পাৰাপাৰ কৰিব লগাত পৰিছে। সম্পূৰ্ণৰূপে ব্যাহত হৈছে যান-বাহনৰ চলাচল। বানক লৈ কৃষকৰ মাজতো হাহাকাৰ বৃহত্তৰ অঞ্চলটো। এই জুৰিটোৰ ওপৰত বিগত 6-7 বছৰে নিৰ্মাণ সম্পূৰ্ণ কৰা নাই পকী দলংখন। জিলাখনত কি কংগ্ৰেছ, কি BJP, এই দুয়োটাৰ দলৰ চৰকাৰে একেজন তথাকথিত নেতা তুলিৰাম ৰংহাঙে মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য। তাৰ পিছতো তেলেহৰ জুৰিৰ ওপৰত নিৰ্মাণ কৰা পকী দলংখন নিৰ্মাণ সম্পূৰ্ণ নহ'ল, যাৰ ফলত স্কুলীয়া ছাত্ৰ-ছাত্ৰীকে ধৰি সাধাৰণ ৰাইজৰ বছৰ বছৰ ধৰি দুৰ্ভোগ ভুগিব লগাত পৰিছে। মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তুলিৰামৰ গৃহ সমষ্টিত অৱস্থিত এই দলংখনৰ নিৰ্মাণ সম্পূৰ্ণ হ'ব কেতিয়া? Akehai Tuliram Ronghang, alangli Congress ahut sitame CM lo, lapen ke non BJP asorkar ahut sitame CM lo. Labangso term sini Congress a-government ahut ta CM lapen ke BJP sorkar ahut ta CM, alangli mandate aphi sitame, alangli constituency pen vurput, labangso atovar aphan alangli kopilo kemathapon. Non neli kedobom lake Telehor. Labangso Telehor adolong ladak ketangte lake ningkan throksi bak dolo, nang anta patang selang. Alanglitum contractor aphan kachohai un-e ma, mate alanglitum kopine a-percentage kacho-en tong kethedung tong laso dolong patangtedetlo. Labangke mahumeme alam. Athe jongsi alangtum, alangli alam dak ateng li putangte, kam ke-oi mate kam ke matangte don ke alangli hem kangsam bengi pusitame along along alangli mai meeting la ningje ponbom sitame alangli akhomosti vurput pen labangso atovar nang anta ponsi tangtedet. Labangke karjumeme alam lo, athe non labangso ta atovar lake Telehor. Labangso Telehor ketangte lake ningkan throksi bak dolo. Lapu neli ari arvi anat protect alangli constituency lo, lapen ke labangso atovar hala pu ar-e anat le putangte lake Mongol Sing Timung Hamren constituency lo. La banghini bahari bahari a-leader thepo thepo kedo labangso constituency hini arlo kedo labangso dolong kopi pusi ketangtedet. Ladak pudam nang pulang labangso dolong ketangte pen ajok, ladak monit apran kedam ta dolo, ladak accident aphong aphong lo, ladak motor kachongkoi aphong aphong lo. Sitame nang anta labangso dolong patangji aphan amen ta un-e. Ladak kechinidun ateng mate labangso dolong along kam keklem nangji lake Komolgiri Kheroni, alanglisi ladak ke contractor lo. Lasi contractor alangli ta kopi pusi labangso kam petangtedet. Alangli lapen ke council asor kopisi kachetonte kedokok, laso dolong kapatangte. Lasi ladak rat penang an atum do, alanglitum pen kopisi labangso aputhak puji ma, lapen ke neli jirpo Joyram Kathar aphan paklangdung hala rat atum kosonsi dak lang nangcheparbom ma hala pu atum neli papeklangdunglo, rat aphan, Karbi Anglong arat aphan, KAT News kelang arat atum aphan neli kapeklang kangtung abang ke lahelo, je lahelo, poriborton sorkar ahut sitame ladak thang atemon kelidunde mate atemon kelongdunde labangso adolong ta isi lo, lapen ke labangso West Karbi Anglong, pudam nang pada West Karbi Anglong laso tovar jongsi haino ponte kachehalat ave. Pini ke Jengkha bojar along, Jengkha saptahik bojar pini ke sitame ladak la subway ta kangchok ajoine kethe atumi pen chimit mepin arve kejang, labangso arve kejang solang kethe pen ajok pini ke gari motor chelengle lapen ke rat dak sungpiklo, ladak ke kacharli osomar atum pen chenglok sarpi sarpo keso kachelang kevan atum sitame penang an ke kesung pon nangkoklo. Lasi ladak rat atum do, labangso arat atum pen neli arju-i ninghang, lasi labangso dolong ketangte aputhak nangli sorkar aphan pilo puji ke? Sorkar kechun che puma puji mate alanglitum a-duty kachechinine mate kapa-oi pulo puji. Tovar abang laso dolong ke PWD atovar lo lapen sorkar amethang akam duty ke-un-e pusi pu nangkokpo. Athe la PWD kechehelat atovar lapen ladak main atovar lo, ladak ili hithi kedam atovar ta lo lapen ladak office kedam punoi ahin ahin osomar atum school kedam sarpi sarpo kadokave laso atovar si main atovar lo, lasi non ason dolong selamledet patangtedet pu abang ke ilitum ta rat atum ningduklo lapen do nangji apotlo. Non adu kaprek kaprek arat sitame dolang, ladak todap pen lang kethe koson ma lapen non ke kesang lo pusi pulo, dak aber irrigation nala do, labangso nala along ingten va phisi asap pu ra lang abang ke kirunlo. Sitame padap ateng li putangte labangso kachehelat tovar non la chek pen rang khram khram lang ta kanglumsi theklonglo pusi pu rat abang thanlo, lasi ladak arat atum pen labangso aputhak kopilo puji. Hala parai ke Mongol Sing Timung lo lapen pula lam nelitum karjabom labang ke CEM Tuliram Ronghang constituency lo. Lasi labangso dolong ketangte aputhak ke rat atum kopilo alam chethe chepaklang neli nangli karju chonglo. Lalo. Pini mane lo ning laso dolong kephi ningkan throksi pleng-etlo sitame, hapu athak abang ke Mongol aphrang, iye Mongol Sing Timung lo, lapu aber abang ke akehai Tuliram Ronghang lo. Amat alanglitum abang laso dolong phidak pen ningkan throksi pen ta alangli thang atum klemklepinlo. Mane rat atum ko-an kesung dak kangchir thang chinipinlo. Lasi alanglitum CEM, EM keman atum Karbi Anglong aphan kacherai aphan tong alanglitum CEM, EM keman ma. Mate amethang apok lana aphan tong kachematha ma pusi nelitum rat atum pulo. Lasi todap pen school osomar kedam ko-an kosto. Lasi nelitum la tangka chirungsi la dolong bonailo nelitum. Laso dolong chek rang khram khram lasi osomar atum aphan prai public atum kedam ta lalo. Lapen alang bojar pini Jengkha bojar, la Jengkha bojar ta rat atum aphan ta isi ahubidha pilo. Lapen nelitum ko-an lone pen sitame alanglitum laso dolong aphan abang ke batai batai lo nelitum news along ta mane pidunlo lapen thandunlo sitame alanglitum na anta CEM, EM atum amek prangkre pin asonsi nelitum theklonglo. Lasi nelitum thekdam longlo, Chuangphong election adihu ahut ta laso ta lang kethelo. Alangli Assam along akethenei pule program Doctor Himanta Biswa Sarma. Alangli lapu vanglo hadak tiniali do, Rongkuru tiniali lo, Behenru tiniali along, alanglitum dak inut banghini atum aphan arjulo, pu tovar dam un ma pulo. Alangtum hadak kapati, Kheroni along rally kapadui ahut ta, alanglitum abang kopilo ma alanglitum dam un-edet si, lapu men miji hoi pensi alanglitum damlo. Lason thakthaksi Assam atum ta, Assam sorkar atum ta lapu helo ma Karbi Anglong asor aphan kachenek ni abang. Alanglitum tangka maha, o Karbi Anglong atangka maha pen ta ko-an dak pensi renglo. Sitame alanglitum abang ke, non abang ke, lahai abang dolong abang langlepin. Dolong kali tovar anta memepinlo non. Lasi alanglitum lason a-government along pulo si kosonsi rat atum alangtum aning doklang ma. Lasi non aphoi adihu abang ke, alanglitum klem pameme pulote rat atum ta pana kesung apot alanglitum aphan itum langlekthe pusi nelitum rat atum choningrilo alam abang ke. Lasi non ke kenangsot ke laso dolong pini penap alanglitum nangche-o nangpo. CEM Tuliram Ronghang, alangli talo lapen lapu alangli Mongol Sing Timung EM aphrang kemantang alanglitum la che-ot nangpo pusi nelitum rat Congress ahut ta CM ke Tuliram Ronghang. Tuliram Ronghang. BJP ta CM ke Tuliram Ronghang. Kalang lo. Lahai atum si kadokave ta kethe ta cherailo. Cherailo. La-an aphi ta laso dolong langle. Langle, nanta. Kelangji kali non abang ke rat atum ko-an kesung. Pini asonson ke osomar chibukrok nengsi alang dam nanglo. Lapen nelitum ta un-an ke rehai pidunlo je kerapdun kabor-idun laso adolong. To dap tangte ko ko-an amonit atum kesung. Non abang pu chehelat unlo, lapen sitame pu da, pine don krai krai sa pu chehelat bomlo. Lasi neli la media atum aphan ta choningrilo, lapen sorkar aphan ta neli choningrilo, lason a-government pulo tangte mo next abang alanglitum lason abang ke cholonglelo pusi nelitum rat atum demand lo. Thang, banghini bangkethom chingrumsi, methang atangka pen itum chirungsi, dolong an asapso chek adolong an ta kaselam. Lapen ladak monit ta thilo. Monit ta banghini along dolo kethi lapen Tata Mobile an ta accident lo. Sitame laso dolong Mongol Sing Timung ta methang ta kedam atovar lo. Sitame kopi pusi pini Mongol Sing Timung ladak nangbonai kedalo. Mongol Sing Timung go back. Mongol Sing Timung go back. Abatai batai. Ladak Mongol Sing Timung Council along kachari. Council along kachari Congress ahut ta alanglisi agriculture EM cholo, lapen CM ta Tuliram Ronghang si cholo. Tome latum banghini angbong ladak latum nana chobonai ke lake kopilo alanglitum kopilo kamatha abang honlo komatha kelang kopilo alangtum kelang selat ma ladak. Jongsi alangtum vunai pulote ladak dolong nangbonai non. Dolong nangbonai ke latum. Election nangpo vunai pinoi. Poriborton sorkar. Poriborton ke sorkar kachelar asorkar si nangji pu. Tame non kachelar karilo. Netum kesung lo ko. Non pini Jengkha bojar. Latum nangtheklonglo ja pini ke. Lang kete bu alangtum chini. Tame alangtum ladak dolong along kevangji kali. Alangtum hem do jasi non do. Abatai batai lake dam kevang atovar lo. Tame alangtum amek theklongle ma. Mongol Sing Timung amek avedet ma. Tuliram amek avedet ma. Diphu le damji ta lalo kedamji. Council agari ta lasi dampo. Lapen alang methang ta lasi kedamlo. Tame Mongol Sing Timung kopi pu la pini therak ethe. Alangli Hamren asor. Mongol Sing Timung ke therak ethe. Hamren asor aphan kelang rop ajoine pini ladak dolong ta nangbonai ne. Alangli corruption nangpara than ethe. To poisa kechok kapanglim pen alangli la angpara jara ethe. Lake tangka kechok kapanglim ari cholo. Ne pini alangliphan amen irdelo. Alangliphan ko-an rat atum vote jok aphan kapai. Sitame alangliphan pini arni CM paman deran ta rat aphan kelangle. Alangli ta lahelo Diphu damji pulote atovar lo. Mongol Sing Timung ta lason akaksi Hamren asor alangphan akethe palongdet. Vote kejok pen pini EM pamandet. Congress ahut ta alangliphan agriculture EM pamandet. Non alangli BJP sorkar putame alangli arpu kacholong cholong ke rat atum chinine. Tame alang nangpahai nangji pu la pahai detlo. Tame pini ladak dolong nangkelangji kali. Thang ta lang nangle lake therak meme alam. Lake pulote lake ketherak amek ave noi. EM a-CM lo lake. Netum lason ni a-CM EM nangne. Go back Mongol Sing Timung and go back Tuliram Ronghang. To lalo, rat atum dak aning ipung thektheklo, aning kejangje thektheklo, athe non pini det pule labangso dolong kanglum kali, pini det pule ladak chehelat un-e kepu kali. Ningkan throksi angbong barikha nanglitanglo le patangte labangso dolong along chehelat un-elo, mate labangso tovar chehelat un-e. Pini ke Jengkha bojar, haptahik bojar, labangso haptahik abojar, arui abojar along pensi rat atum ke ke-ongdung atum ke manthu, ingti, mate kerosene, kecho ason ason ahormu chonam ponpo lasi alangtum hopta ingrui ke suli nangpo, hopta ingrui ke lasi chepador nangpo. Sitame labangso bojar along ke ke-ongdung atum ke nangdun longledetlo, athe ladak lang kethe pen labangso adolong ketangtedet along lang ephan dun pen ke-ongdung atum ke bojar angsi nangdun longledetlo. Lasi pini puthot KAT News along labangso abirta klardak pen peklang aphi lapen rat aning ipung, rat aning kithi aphuthak peklangdet aphi la CM Tuliram Ronghang lapen ke MAC Mongol Sing Timung alangtum banghini kopisi kematha pon-i ma, lake non ephrangsi thekponlongpo, neli KAT News, Biren Sing Enghi. Dokmoka কাণ্ডক লৈ কাৰ্বি আংলং জিলাৰ বিভিন্ন প্ৰান্তত সঘনে সভা অনুষ্ঠিত বিভিন্ন সংগঠনৰ। মংগলবাৰে হাওৰাঘাটতো অনুষ্ঠিত নাগৰিক সভা। ডকমকা কাণ্ডক লৈ নাগৰিক সুৰক্ষা সমিতিৰ উদ্যোগত হাওৰাঘাট থানা চৌহদত অনুষ্ঠিত এই সভা। ডকমকা কাণ্ডক লৈ ৰাজ্যৰ প্ৰায় সৰ্বত্ৰে ভিন্ন দল সংগঠনৰ প্ৰতিবাদ চলিছে। সকলোৱে বিচাৰিছে নিৰ্মম হত্যাকাণ্ডৰ সৈতে জড়িত দোষী ব্যক্তিসকলে আৰক্ষীৰ হাতত গ্ৰেপ্তাৰ হওক আৰু আইনগতভাৱে কঠোৰতম শাস্তি পাওক। লগতে এই কাণ্ডক কেন্দ্ৰ কৰি যাতে কোনোৱে সাম্প্ৰদায়িক সংঘৰ্ষৰ ৰং নিদিয়ে, তাৰ বাবে সকলো শ্ৰেণীৰ ৰাইজে প্ৰচেষ্টা হ'ব লাগিব। নাগৰিক সুৰক্ষা সমিতিৰ উদ্যোগত হাওৰাঘাট থানা চৌহদত অনুষ্ঠিত এই স্থানীয় জনপ্ৰতিনিধি তথা কাৰ্বি পৰিষদৰ স্বাস্থ্য বিভাগৰ কাৰ্যবাহী সদস্য খনসিং ৰংপিয়ে সভাত অংশগ্ৰহণ কৰে। সভাত অংশগ্ৰহণ কৰি ৰংপিয়ে তেওঁৰ ভাষণৰ যোগে সমগ্ৰ জিলাবাসীলৈ শান্তি সম্প্ৰীতি বৰ্তাই ৰখাৰ আহ্বান কৰে কাৰ্যবাহী সদস্যগৰাকীয়ে। লগতে সভাত সকলোকে ডকমকাৰ আৰক্ষী কাণ্ডত সৈতে জড়িত দোষী অপৰাধীক কঠোৰ শাস্তি প্ৰদান কৰাৰ লগতে দোষীক কঠোৰ শাস্তি দাবী তোলে। ঘটনাটোৰ কথা আমি সকলোৱে গম পাওঁ, কিন্তু পৰ্যায়ক্ৰমে মানে ঘটনাটো হৈ উঠা আজি আমি ভিডিঅ' দেখিছোঁ। তাত সৰ্ব সমাজে এইটো কেতিয়াও মানি ল'ব নোৱাৰে, তাক আমি নিন্দা কৰিছোঁ। আৰু আমাৰ অট'নমাছ কাউন্সিল হৈ আমি আমাৰ স্মৰণীয় কথা আমি যোৱাকালি CM ছাৰে ষ্টেটমেণ্ট দিছে যদিও আমিও এইটো মানে দাবী কৰিছোঁ এই যে কালপ্ৰিটজন উপযুক্ত মানে শাস্তি পাব লাগে আৰু আইনে যি শাস্তি দিব আইনৰ হাতত আমি গোটাই দিছোঁ। আৰু ইতিমধ্যে প্ৰশাসনে বহুত কেইজনক যিসকল ব্যক্তিয়ে এই ঘটনাটোৰ লগত জড়িত তেখেতসকলক গ্ৰেপ্তাৰ কৰিছে। হাওৰাঘাটৰ পৰা গৌতম চন্দা ৰিপৰ্ট, কাট নিউজ। পাণজুৰি কাণ্ডক কেন্দ্ৰ কৰি অসমৰ সৰ্বত্ৰ ভিন্ন ভিন্ন ব্যক্তিৰ ভিন ভিন প্ৰতিক্ৰিয়া প্ৰকাশ কৰা দেখা গৈছে। বিশেষকৈ ছ'চিয়েল মিডিয়াত মিনিটে মিনিটে অহা ভিন্ন হোৱাই নোহোৱাকৈ কৰা মন্তব্যই জনজীৱন বিপৰ্যস্ত আৰু অশান্তিয়ে বিৰাজ কৰা পৰিলক্ষিত হৈছে। পাণজুৰি কাণ্ডক কেন্দ্ৰ কৰি অসমৰ সৰ্বত্ৰ ভিন ভিন ব্যক্তিৰ ভিন ভিন প্ৰতিক্ৰিয়া প্ৰকাশ কৰা দেখা গৈছে। বিশেষকৈ ছ'চিয়েল মিডিয়াত মিনিটে মিনিটে অহা ভিন হোৱাই নোহোৱাকৈ কৰা মন্তব্যই জনজীৱন বিপৰ্যস্ত তথা অশান্তিয়ে বিৰাজ কৰা পৰিলক্ষিত হৈছে। যদিও ছ'চিয়েল মিডিয়াক লৈ ৰাজ্যৰ আৰক্ষী প্ৰশাসনে লোৱা পদক্ষেপে কিছু পৰিমাণে হ'লেও পৰিস্থিতি স্বাভাৱিক অৱস্থা বাহাল হোৱাৰ আশা কৰিছে সচেতন ব্যক্তিসকলে। এই সন্দৰ্ভত KCSৰ সভাপতি চন্দ্ৰ সিং ক্ৰয় কয় যে ছ'চিয়েল মিডিয়াত ভিন্নজনে এই হত্যাকাণ্ডক লৈ কৰা মন্তব্যৰ প্ৰতি ধ্যান দিব নালাগে। শান্তি সম্প্ৰীতি অব্যাহত ৰখাৰ বাবে সকলো কাৰ্বি আংলংবাসীক আহ্বান জনায় সভাপতিগৰাকীয়ে। Neli Karbi Anglong arat aphan kachiningri ke lahenlo. Non apor kethe kere apor ako hang kedong pu amen pen mangkudun tap. Si non herjong hang kedong pu amen pen Kangki Langso Panjuri along keponang halaso alam ke aputhak pen kadokave Karbi Anglong arat atum matha parsiksi Karbi Anglong adang pi kangsamjinji aphan anuttin tame matha pame nangji. Lasi kali kalang press media punoi ba social media lahai mobile along keklang lahai alam kadokave aphan ponjap ponpera ahok alam chinine pin pen thangbak bimang tap nangne. Lake Karbi akhei aphan kita tangka ahok doji. Lasi kadokave Karbi Anglong arat atum kevangjilang apor kemesenji aphan matha pen kadokave ta kangsamji nangtum kevangji aphan. KSA Inglongpho উপ সভাপতি মিৰ্জেং ক্ৰয় সমূহ কাৰ্বি আংলংবাসীক শান্তি সম্প্ৰীতি বৰ্তাই চলাৰ বাবে আহ্বান কৰে। Ke main reason abangke ilitum social media along anut anut kapangdak tap kechokche ajoksi neli pudamsi ning duk. Lasi penang an theklonglo ilitum Karbi Anglong asor tame non abangke kai kirla pusi social media, Facebook puno, WhatsApp puno, ke-endun pangchenglo. Lasi labangso ke-en pusitame outdoor mesen men ke-ot nangji pu abangsi neli abang pudamji. Athema komatne kechokche alam kapaklang pen komatne phudet ason ta. Lasonsi penang an non theklonglo. Kalili kalanglang alam ta paklanglo. Komatne aphan kangtong kangthip pen danglok kaprek kaprek aphan nongno kevang pen danglok, komatne kepho tap tanglo lason abirta ta tang. Lasi lahai abang chinine aphrang abangke madu tame social media along abang paklang nangne, lapen paklangji pulo tangte chini pame pensi paklang nangpo. Lapen non jasemet pen kachiningri Karbi Anglong arat atum aphan. Jate non labangso alam pen kacharvo sai abang pamedet si kimi lapen nelitum ahin pen sitame, un an pen sitame non ola kepudet ahem asor atum tame nelitum cherapdunbom la kenep-i aphan, lasi nelitum pen ke la-ansi klemdunbom. আনহাতে, পাণজুৰি কছাৰী গাঁৱত হোৱা এই নিৰ্মম ঘটনা সংঘটিত হোৱাৰ আগতে অভিজিত আৰু নীলোৎপলক সোপাধৰা বুলি প্ৰথমে অভিযোগ দিয়া ব্যক্তিৰ নাম আলফা টিমুং বুলি আৰক্ষীয়ে ইতিমধ্যে চিনাক্ত কৰিছে। মংগল ইংহিৰ ৰিপৰ্ট, কাট নিউজ। সময় হৈছে চমু বাণিজ্যিক বিৰতিৰ। আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ juice. Kanch, Assam Hill Small Industries Development Corporation Limitedৰ পৰা ঘৰত নিত্য প্ৰয়োজনীয় সামগ্ৰীসমূহ আপোনালোকৰ বাবে সাজু কৰা হৈছে। নিত্য প্ৰয়োজনীয় বিবিধ ৰস, ফলৰ ৰস বজাৰৰ দোকানে দোকানে পাব। বিশুদ্ধ খোৱা পানী, আমৰ ৰস, কমলাৰ ৰস, সৰিয়হৰ তেল, হালধিৰ গুড়ি, আমলখিৰ আচাৰ, চিত্ৰনলা, গাজ টেঙা ইত্যাদি অধিক মাত্ৰাত দোকানত পাব। বিৰতিৰ পিছত পুনৰ স্বাগতম জনাইছো বাতৰি মজিয়ালে। দুদিনীয়া এজাক নেৰানেপেৰা বৰষুণত নিলিপ পৰিষদীয় সমষ্টিৰ কয়লামাটি এলেকাত থকা দৈগ্ৰোং নৈ বাঢ়নী পানীয়ে বুৰাই পেলাইছে গড়কাপ্তানি পথ। আনফালে নৈৰ ওপৰত নাই দলং, ফলত হাহাকাৰ কয়লামাটিৰ ৰাইজৰ। বাৰিষালৈ এতিয়া আছে বহু পৰ, কিন্তু কয়লামাটিৰ ৰাইজে এতিয়াৰে পৰা বাৰিষা কালৰ সদৃশ দুৰ্ভোগত ভুগিবলগীয়া হৈছে। দুদিনীয়া এজাক নেৰানেপেৰা বৰষুণতে নাজল নাথল কয়লামাটিৰ এলেকা। ইফালে ডেইৰুঙৰ নৈ পাৰ হৈ যাবলৈ নৈখনৰ ওপৰত নাই এখন দলং। আনফালে গড়কাপ্তানি পথটিৰে পানী বাগৰি যোৱাত যাতায়াতৰ বাবে হৈছে ভীষণ হাহাকাৰ অৱস্থা। এয়া পাহাৰীয়া নৈখনৰ এই ভয়ংকৰ ৰূপ। পানী কমি নোযোৱালৈকে ইপাৰৰ মানুহ সিপাৰলৈ অথবা সিপাৰৰ মানুহ ইপাৰলৈ আহিব নোৱাৰা অৱস্থা হৈছে। বছৰ বছৰ ধৰি এই গতিৰে জীৱন যাত্ৰা চলি আহিছে ডেইৰুঙৰ নৈপৰীয়া জীৱন। পৰিৱৰ্তনকামী বিজেপি চৰকাৰে ৰাইজৰ এই হাহাকাৰ অৱস্থা বোধগম্য নে? যদি বোধগম্য, তেন্তে শীঘ্ৰে দলং, সুস্থিৰ দলং এখন সাজি দি জীৱন ডেইৰুং নৈপৰীয়া ৰাইজৰ জীৱন যাত্ৰা কিছু সুচল হোৱাৰ চিন্তা কৰিবনে? বিশেষ প্ৰতিবেদক, কাট নিউজ। পানীয়ে প্ৰাণ, কিন্তু পানীৰ পিয়াহ দূৰ কৰিবলৈ গৈ দোকানৰ পৰা ৰেইন নামৰ কোম্পানীৰ পানী কিনি আধা খাই অসুস্থ হৈ পৰিল লংকাৰ এজন যুৱক। তাৰ পিছত কি হ'ল জানিবলৈ চাওঁ আহক আমাৰ এই প্ৰতিবেদন। হয়, আপুনি ঠিকেই শুনিছে। এতিয়া দোকানত পোৱা পানীৰ বটলটো হৈ পৰিছে মানৱ দেহৰ অনুপযোগী। এনে এক ঘটনাই সংঘটিত হৈছে লংকাৰ মাৰ্কেটিঙত। ৰেইন নামৰ কোম্পানীৰ বটলৰ পানী খাই অসুস্থ হৈ পৰিল লংকাৰ মাৰ্কেটিঙৰ এজন যুৱক। যুৱকজনৰ নাম কৃষ্ণশীল। উক্ত ঘটনা সন্দৰ্ভত লংকাস্থিত মাৰ্কেটিঙৰ এখন দোকানৰ পৰা পানীৰ বটল এটা কিনি আনি কৃষ্ণই পিয়াহ দূৰ কৰে। কিন্তু বটলটোৰ পৰা আধালৈকে পানী খোৱাৰ পিছতে ব্যক্তিজনে বমি কৰিবলৈ ধৰে। এনে অনাকাংক্ষিত ঘটনা প্ৰত্যক্ষ কৰাৰ পিছত বটলটোক ভালদৰে প্ৰত্যক্ষ কৰি দেখা গ'ল যে পানীৰ বটলটোৰ ভিতৰত কিছু বগা ৰঙৰ বস্তু পানীত ওপঙি আছে। লগে লগে এই লৈ সকলোৰে হাহাকাৰ লাগে। পানীৰ বটল য'ৰ পৰা অনা হৈছিল, সেই দোকানখনৰ দোকানীজনক সোধ-পোছ কৰোঁতে জানিবলৈ দিয়ে যে তেওঁ বটলৰ পানী অন্য দোকানৰ পৰা হ'লচেল ৰেটত আনিহে পানীৰ বটলসমূহ বিক্ৰী কৰে। আনহাতে, এই কোম্পানীৰ পানী বটল প্ৰকৃততে লংকাৰ স্থানীয় ব্যৱসায়ী ৰোহিত আগৰৱালাৰ বুলি সাংবাদিকৰ আগত জানিব দিয়ে। প্ৰশ্ন হয়, এনেকৈ নেকি দীৰ্ঘদিনৰ পৰা চলি আহিছে জীৱৰ প্ৰাণস্বৰূপ এই বটলৰ পানী? এনে কোম্পানীৰ পানীকে খাই আছে নেকি হাজাৰ জনতাই? এনে পানী বটল উৎপাদন কৰা কোম্পানীৰ ওপৰত চৰকাৰে কঠোৰ পদক্ষেপ ল'ব লাগে। পাৰিবনে চৰকাৰ বা প্ৰশাসনে এনে বিষাক্ত পানী বিক্ৰী উৎপাদন বন্ধ কৰিব? এনে বিষাক্ত পানীৰ বটল বিক্ৰী কৰা কোম্পানীটোৰ নাকি লগাব পাৰিবনে প্ৰশাসনে? মোৰ নাম ৰামকৃষ্ণ শীল। কি পাইছিলে? মই পানী এবটল কিনিছোঁ ৰাতিপুৱা খাবলৈ, তাৰপিছত দেখিছোঁ পূৰা জাবৰা। এক বটল, আধা বটলমান খাই দিলোঁ, খোৱাৰ পিছত মোৰ উল্টি আহি গ'ল। বটলটো চালোঁ, চোৱাৰ পিছত চাইছোঁ যে পূৰা জাবৰা। কিহৰ জাবৰা? বগা বগা কিবা দেখা গৈ আছে পূৰা। আপোনাৰ নাম? বিজয় দাস। ৰেইন যে এয়া যে আপোনাৰ পানী বটল আনে, ক'ৰ পৰা আনে আপুনি? এইটো ফেক্টৰীৰ পৰাই আনা হৈছে ইয়াতে। ক'ৰ ফেক্টৰীৰ পৰা আনে? লোহিত আগৰৱালা। লোহিত আগৰৱালা? লংকাৰ? লংকাৰ। ওপৰত কমপ্লেইন কৰিবলৈ লাগিব। পানী বটলখিনি আনিছিল, কেতিয়া আনিছিলে? এই এক সপ্তাহমান হ'ব। ক'ৰ পৰা আনিছিলে? লোহিত আগৰৱালা। আপোনাক কি GST নকটাকে এনেকৈ বিল দিয়ে নেকি? মই এনেকৈ বিল পাওঁ। প্ৰতিবাৰে? অ, প্ৰতিবাৰে এনেকৈ। GST বিল নিদিয়ে? নাই, এইটো বিল পোৱা নাই। কোনো কম্পিউটাৰাইজ বিল নিদিয়ে তেওঁলোকে? না। কিমান কাৰ্টন মাল আনে আপুনি একেবাৰে? আমি একেবাৰে 50, 60। কোনো GST বিল নিদিয়ে? না, আপুনি কোৱা মতে ময়ো গম পালোঁ। হয়। এনেকা কোনো মতেই হ'ব নালাগিছিলে। হয়। আৰু পানীত যদি তেনেকা কিবা আউটাৰ অবজেক্ট আছে, সেইটো আমি এতিয়াই অনুসন্ধান কৰি চাম। মই ফেক্টৰীত ইমিডিয়েট প্ৰডাকশ্যন বন্ধ কৰিব দিছোঁ। ইয়াৰ আগত আমি গোটেইখিনি বুজি লওঁ যে এইটো যদি হৈছে, কিয় হৈছে, এইটো আমি পূৰা অনুসন্ধান কৰি পেলাই চেক কৰিম। আৰু ফেক্টৰীটো আমি আকৌ ৰি হাইজিন কৰিম। যে আৰু ৰাইজক আশ্বাস দিছোঁ যে যদি এইটো হৈছে আমাৰ ফেক্টৰীৰ কিবা ভুলৰ কাৰণে, এনেকা যাতে ভুল নেক্সট টাইম কেতিয়াও নহয়। আপোনাৰ কৰ্মচাৰীৰ গাফিলতি বুলি ভাবে নেকি? চাওক, গোটেই বস্তুটো আপুনি এতিয়া জনাইছে মোক, গোটেই বস্তু নজনাকৈ কিবা যদি হৈছে তো নিশ্চয় কৰ্মচাৰী কিবা আমাৰ গাফিলতি হ'ব লাগিব। কৰ্মচাৰী গাফিলতি হ'লে তাৰ কাৰণে ডাইৰেক্টলি বা ইনডাইৰেক্টলি ময়ো দায়িত্ব ল'ব লাগিব। বস্তুটো মই অনুসন্ধান কৰি গোটেইটো বুজি লওঁ, বুজি লোৱাৰ পাছতে মই ফাইনেল এটা কথা ক'ব পাৰিম। কিন্তু যদি এনেকুৱা হৈছে, আমি যিমানখিনি কোৱালিটি মেইনটেইন কৰাৰ কাৰণে যিখিনি পদক্ষেপ ল'ব লাগে, আমি গোটেইখিনি লৈ আছোঁ, আগতো ল'ম। আৰু তথাপিও যদি এনেকুৱা হৈছে, তো নিশ্চয় আমাৰ ফেক্টৰীত কিবা ভুল হৈছে। আৰু এইটো আমাৰ দায়িত্ব যে আমি এইটো মেইনটেইন কৰিব লাগিব যে যাতে এনেকুৱা ভুল যদি হৈছে, আকৌ কেতিয়াও নহয়। লংকাৰ পৰা বিশেষ প্ৰতিবেদক, লংকা। দুষ্কৃতিকাৰীৰ হাতত ডকমকাৰ পাণজুৰিত কৰুণ মৃত্যুক সাৱটি লোৱা শিল্পীদ্বয় নীলোৎপল আৰু অভিজিতৰ বাবে হামৰেণ মাল্টি ইউটিলিটি বিল্ডিঙত আয়োজন কৰে এক প্ৰাৰ্থনা সভা। KACT পশ্চিম কাৰ্বি আংলং কমিটিৰ বিষয়ববীয়া তথা সদস্যসকলৰ উদ্যোগত অনুষ্ঠিত হয় এই প্ৰাৰ্থনা অনুষ্ঠান। প্ৰাৰ্থনা অনুষ্ঠানত সদস্য কৰ্মীসকলে হাতে হাতে সাম্প্ৰদায়িক ৰং নিদিবলৈ আৰু ঘটনাৰ সন্দৰ্ভত আৰোপ প্ৰত্যাৰোপ বন্ধ কৰিবলৈ ৰাজ্যবাসীক আহ্বান কৰি লিখা প্লেকাৰ্ড ফেষ্টুন লৈ মৌন প্ৰতিবাদ কৰে। বেচৰকাৰী সংগঠন KACT পশ্চিম কাৰ্বি আংলং কমিটিৰ উদ্যোগত 12 জুনত পশ্চিম কাৰ্বি আংলং হামৰেণ নতুন বজাৰত থকা মাল্টি ইউটিলিটি বিল্ডিঙৰ সন্মুখত পাণজুৰি কাণ্ডক মৃত্যুক আঁকোৱালি লোৱা অভিজিত আৰু নীলোৎপলৰ আত্মাৰ সদগতিৰ বাবে প্ৰাৰ্থনা অনুষ্ঠান হয়। শিল্পী দুজনৰ মৃত্যুত গভীৰ দুখ প্ৰকাশ কৰি মমবাতি জ্বলাই বিদেহী আত্মাৰ সদগতি প্ৰাৰ্থনা কৰাৰ লগতে উক্ত প্ৰাৰ্থনা অনুষ্ঠানতে সমগ্ৰ ৰাজ্যবাসীলৈ অনুৰোধ কৰে যে এই ঘটনাক লৈ সাম্প্ৰদায়িক সংঘৰ্ষৰ ৰূপ যেন নিদিয়ে। বৰ্বৰ হত্যাকাণ্ডৰ সৈতে জড়িত সকলো দোষী ব্যক্তিক আইনগতভাৱে কঠোৰ শাস্তি প্ৰদানৰ প্ৰশাসনৰ আহ্বান কৰাৰ লগতে ছ'চিয়েল মিডিয়াৰ যোগে যি টি মন্তব্য নিদিবলৈ আৰু মন্তব্যবোৰত ধ্যান নিদিবলৈ আহ্বান কৰে বেচৰকাৰী সংগঠনটিৰ নেতৃত্বই। Hawa kaino pen ajoine alangtum incidentally pen holo. Si alangtum aphan ning kachepeduk angthek nelitum Kota Education Charitable Trust vo NGO pensi nelitum bangso condolence pamanlo. Mesen pen nelitum kemang abangke Karbi Anglong, Assam arlo setame mane ringdok ringni pen situ nangji lapen khei lapen khei so lapen khei kethe setame ning isivet pensi chipi chokam amo pachingthur nangji pusi nelitum labangso NGO pen mangponlo. হামৰেণৰ পৰা সুন্দৰ ক্ৰ' ৰিপৰ্ট, কাট নিউজ। আজিৰ অসমীয়া prime time ইমানতে সামৰিছোঁ। ধন্যবাদ।